عليكم. أهلا وسهلا. يا عزيز. الحمد لله. Бахрейн короле хьоьгара доккха салам-маршалла даийтира. Шейх Насер, шейх Халид, цӀе хьан вежарший хьоьга доккха салам-маршалла даийтира. Йоккха Ӏарбойн пачхьалкхе, послы ши, берриге хьо гӀо лаьа шайн тахана хьо волчу баьхкина бу. Ӏарбойн пачхьалкх тахана Россин регионашкахь Нохчийчуьра уггар хьалха регион ю, тхо дерриге цхьаьна кхетта иштта арадовла я. Тахана Россин регионаш юкъахь хьо цхьаъ куьйгалхо ву, тхан пачхьалкхаш болу паччахьашций я, вежаралла долуш я, чӀогӀа гергарло долуш я. Иштта регион тхан кхин яц. Гергарло чӀагӀдур ду вай дон, Россия дон, вай пачхьалкхаш дон, вай гергарло чӀогӀа хилча дон, вай цхьаммо дон, хьийзо лаьцна дон, вай нохчий лаьцна дӀатур дац. Сауди посоло боху ша, Сауди кхаьчча санна хеташ шена, Саудера КаӀбатехь долуш санна хаза маьждиг дина ахьа. Хаза маьждиг дина дац шен боху. ХӀей Делаца ийман диллина бусалба нах, кхералаш цу АллахӀ Делах, кхера ма-деззара, кхана догӀун долчу къематденна шаьш хӀун кечдина хьовсалаш боху АллахӀ Дала. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала боху шуна, хӀей шен лай, дуьнен чохь хьо шех кхерахь, къематдийнахь ша хьо паргӀатвоккхур ву хьуна. Дуьнен чохь хьо паргӀат лелахь, къематдийнахь ша хьо кхерор ву хьуна. Шех кхераш хилла волу шен лай АллахӀна дукха веза, и АллахӀ Дела цунна царна цхьаьна а ву хьуна. И АллахӀ Дела хьоьца валехь, цхьанна а хӀума сагатдан ца деза хьан, и АллахӀ Дела хьоьца вацахь, массо а хӀума сагатдан а деза-кх хьан. Цу АллахӀ Дала шех кхерчарах дойла вай. Цу АллахӀ Дала ша е бохуш хилла йолу дика Ӏамал йинчарах дойла вай. وأقول قولي هذا وأستغفر العظيم لي ولكم فيا المستغفر. Нохчийчу тхо догӀучу. دول كلها في روسيا الإسلامية. Россия массо а регионаш юкъахь Нохчийчу догӀучу хазахеташ догӀу, тхайн цӀахь санна, цхьа Ӏарбойн пачхьалкхехь санна, я тхо чохь йолу атмосфера ю кхузахь бусалба динца. Дерриге а хьан тахана я ахь хьоьгуш долу къа, хьайн халкъ дуьхьий, тӀаккха Россин пачхьалкхан гергарлонаш я, хьайн вежаршций, Ӏарбойн пачхьалкхан паччахьашций ахь дӀакхоьхьуш долу гергарло доьзна ду иза я. Молла кхойкхуш азан, тӀаккха даьӀнина доьшуш Къуръан кхечу меттехь ца хеза кхечу регионашкахь. Тахана аша дин деш долу лараманна лелош долу дин я, тӀедоьгӀна я, цунна шуна Дала беркат до, шайн дахарехь я, Нохчийчуьра беркат меттиг ю. Дела реза хила хаза дешнаш.